A xe za rivada. E sì che a iera in bicicleta? Eh, te sè che co a core a xe un sgiaento. No xe ea che va forte, te si ti che te vè pian. Varda, no rivemo altro. Ma scolta, mi so drio ndare co prudensa e po tasi che semo za rivai, vara, meto a frecia. Che po deso bisogna anca che te me dai na man a parchegiare, seto, parché co sta machina no me cato tanto ben, a xe un poco ingombranta. Maria, ve, gnanca parchegiare no xe bona. Eco, brava, vien un poco pi indrio. Ciò, ma dove sito drio farla parchegiare? Qua, no te vedi a strisa? Ma varda che xe quea a strisa bona! Ma cosa sito drio dire? No te vedi che xe stada scanceada? Che rasa de tonada! Sacranone, deso cosa femo? No me ga visto nisuni? Penso de no. E ora butemo sul casoneto. Ma ghe xe a telecamera? E ora diretamente in cimitero. Ciò, bauche, inseme nie, so ancora viva mi, eh! Ah, ciò! Lo saveimo, ierimo drio schersare. Ierimo drio torte in giro. Beh, ti tasi che dopo na roba del genere te pol vinsere el premio de tuta na capea. Parché ciò, i la fa anca sto ano? Certo, il 25 di luglio, presso la Festa del Pomodoro. Ben, dai, ndemo verso i Prai che tra poco scominsia el turno. Sì, dai, dai, movemose.